Sedurung titiang nglanturang sesolahan sané berkurang. Apa ngajari? Aksi wisma pangastu. Om Swastiastu. Sida ngaturang sesolahan saking Buddha Agung. Tumandang mabih sangkan sida titiang manggihin. Ratu para pamirsa sareng sami. Wungguing cinta sing catur kang Tiang sing ulih kenapa mirip Semar. Ida ya mirip Manilih Parang Satu, Satu, Jalan, Jalan. Tiang tepet saja lakat. Kéto parilaksanan somahé sing wongen ya lakat tepet. Dong suba lek kenehé kéngkén sing sakit kenehé samah kita kén pisagané ngelah anakné dia katunda mulih ditu dipulih. Maik-maik upa maik balas. Mula somah mula jelék. Padumian kaya ngene. Dong uli tuni beli ngantos, uli semeng beli anu di tegal ada nang apa nang yen. Ning, dong keto juga matah apa. Oh. Bapa inget, jelék ulian pianak ngelah. Ada kéto. Cening nawang, tugas cening anu cening, ajak bapa masaré, sing sai baang bapa saré. Kadén ada satu baang bapa. Pamargin Ida Sang Pandawa, Ida Sang Bima, ngelah tiga rabi raksasa Déwi Dewi. Kadén kéto bapa nyatu. Kadén sida Ida mamijil putra ané bakti ring langit Ida. Mijil Ida putra utama mélanan jagat ditu di Pandawa. Dadi to tetep satuan bapa. Apa ngasuksman satuan bapa dadi dadi raksasa. Tenang, nah, kéngkén nutur nak dua kapining cening. Eh, mémé nak ditu masih. Pidan nak taén masih ajak kemo balik wayang, kapin bapan cening. Nak taén masih mémé ningehang kéngkén pamargan Ida Sang Singasrana sawaning rakan Ida Sang Sumantri. Kawan, Ida Sang Sukasrana saja béda rupa. Sakéwala pamargan Idané luih kapining manusa. Sing buka cara rakan Idané Sang Sumantri. Sing nyaraning swadarmaning kamanusan. Tan ané jani. Yadiastun yén cening tuna di bapa, parilaksanané pamekas. Wah, masa sula pamargan Ida Sang Sukasrana. Suba ningeh raos mémén cening, énggalan kenehé, kemudian tawangun keneh. Kéto maksudné. Yén saja buka kéto raos bapané. Masuluh dadi tiang kén ukudan bapa kén ukudan mémé. Ulian satuan mémé, satuan bapa. Marasa gedé keneh tiang buka jani. Walau kéné yén bapa. Nah, tiang lekad mai ka mercapada, lekad. Tiang mula ngidih pajalan bapa, ngidih pajalan kén ukudan mémé. Pajalan, pajalan kaki jani. Nah, mapan ada di keneh tiang né buka jani, Bing. Buin pidan ya tiang matemu ngajak para ratu luih. Ngelah pusaka ané mautama. Ditu tiang bakal nawang nicén madan idup ngajak mémé. Kéngkén kemelan raga idup ngajak bapa. Raga ngelah swakarma, ngelah ané madan swadarma. Amun kondén raga bakal nepuk ané madan ngelah kondén. Lan ngelah sisi malu. Buin pidan suba lantas tawang mémé, ditu mémé lakar nawang, ningké madan wah saja. Oh. Jak saé-saé, jak apa malima, sangkal pengénggalan sugih, suud tiang lah sekarang leku jadi foto. Ras titiang pajalan tiang nya. Pang énggal ja tiang matemu, mémé nawang ané madan ngelah, kéto maksud bapa. Ayo, kok kéto, kéto masih bapa. Pang tiang malu bakal ngelah kita kan ngelalé malu. Jadi inget kén swadarma dini maksud. Bapa jadi lakar malam biu, lain kali. Raja Sento, Bang. Ci pang nawang dina sumargin belian. Oh. Kalau mau kéré ngayah itu muda sari. Oh. Mau mapesan cang uli ibi kén kurenan cai. Nah, kéngkén mapesan né? Mak, mak. Mapan mani semeng nyekel cangkél ka puri. Semeng saja kén nasi. Di subané dong cang ka puun, dong cang di ketupetan kawé sing ada apa. Begitu no cang di lengah, sing usah ada apa. Iya, iya. Kedap pasangan. Cang udah. Kedap pasangan. Kedap pasangan sih. Oh. Oh, cang udah, cang laporan begitu. Cang udah, sing. Oh, udah. Udah, ya. Oh. Udah. Oh. Adi, oh. Kita nyetan, oh. Nyetan, oh. Iraga manyangga ajak dadua nak madugelang adané. Nah. Yén matawang awaké apa adané, seduk basangé sing ngelah dalang nasi. Sing orahang naké ajak beli. Pengen. Oh, awak madugelang manyangga, sing kelabang dalang nasi. Nyakit kencang milih. Ngenah saja manyangga tulus saja, Kang. Maksud Ci? Yén suba cang sing manasi ben, meniba ulung, meniba ulung, dan kengken, kengken. Kelabang ke dalam nasi lah, kelabang ke dalam nasi lah. Kelabang awak manyangga ajak dadua. Yén matawang kurenan sing nyakan, sing ngaé dalang nasi, awak manyangga sing kelabang dalang nasi. Au, ingat kelabang langsung ulung aku betul kawasannya. Oh. Nyak dekat sekolah, puskesmas, sekolah. Puskesmas, puskesmas. Ah, baca betul. Coba ngaji. Puskesmas. Tapi kok kéné, Bu? Nah. Ruu pinéda iraga idup awak nak manyangga ajak dadua. Jelé kelawan ngelah. Mula sing dadi palas, sing ora manyangga suruh. Sakéwala gedeg basang cangé kelawan. Perlu tak basang sih? Cang gedeg jadi basang. Cang. Nah, kéngkén kena nguba siap sing nak padang siap. Nah, dini semeng, dina semeng, cang. Apa adané mayadnya di Merajan? Siap lin ningah temu ka Merajan. Mejun ning apa adané sanggah cangé, mejun ning ané madan alam umah cangé. Mirib nawang pacaran siap. Yén dadi tegul cang siap cang udah tegul cang. Mun marasa cang lah siap lu kati ku omah ya kono. Yén batas sing manyangga cek ketek cek cek lakon cung nasi panawa. Wah, cang siap ya. Yén gedeg basangé. Kéwala ada dingeh cang duni beli semangat tau. Wong iya kan beli ajak ke ponak beli jumah. Apa yang beli roto? Oh, kok iya kok ajak panak, panak iya. Ajak ke ponak ci. Dong mulai kelas 1 kanti kelas 6, aji nulis, aji memaca, dong tuni imang ulang, dong rang tulis sange, cara jek-jek siap, nyén sing gedeg, nyén sing gedeg, cara jek-jek siap tulis sange. Lo siap jadi masalah, ini jelek siap. Tapi cang banget kan siap. Bang, ning tuni, ben, ben, ajak dadong, ajak dadong, ajak semangat. Ajak nyén? Ajak dadong, eh. Tepuk ci, cang yang ajak dadong. Tepuk ci, cang yang ajak. Mun kéngkén sing gedeg basang. Gedeg. Bekaruan tua umur 80 tahun. Nah, nah, orang moyong nasi bekalabang. Dong berek, dong aja nang ngelok, nang aja nang ngelok, nang. Dadong ci, ya. Peninggal nang rusak. Iya, ya. Rakun ayam. Boren moyong sing udah moyong. Jelek yang berarti siap tuh. Weh, Bos. Hah? Ya, apa yang jelek tadi siap? Tuni tepuk cang di tuni. Tepuk cang di nyongkok, di nyongkok, au. Misi kau, kau, kau. Oh. Kok terus apa dah, gitu? Oh, oh, imo, ci, po. Kurang meni kok tawang, udah semangat, ini magaé. Nah. Mulo apa dan mulo adi. Nah. Oh, magaé mau apa dan mau delok. Benar. Sedok pasang beli, nyak, lego, awak dengan. Oh, gaé, kok, apa dan, taluh siang hijau. Oh, punya sehat, punya baju. Oh, taluh siang, kayak. Taluh siang, kayak. Kena aja kan beli. Kan yang di jelek, siap, eh. Kok taluh orang suci, jelek, itu, nah. Jelek, siap, eh. Dong sing dong keco, nah, keco, apa nyapa? Yo, nah, pas apa, nah, pas cacat, mana nak kok jelek, terus aku jelek. Ya, nah, nah, nah. Oh, oh, oh. Cara munyi, nah, ini raga penyama ado. Nah. Ado siap yang rumah beli, patut rumah. Ado kan yang gelang, sebarang. Cara ya setengah, cara sempit, eh. Nggih. Nggih, penyama aja ado. Pun, pun aja ado. Oh, keco, nah, ini bekas, eh. Ini apa, Beci? Ini bukan ini aku. Sing pidan gelah mabaos. Ritatkala lakar nulung alas apa patut kanggo kéngkén patut. Yo, ibu buron saling kecok, mimih apa? Mimih. Ih, kedis, kedis. Inggih. Wacana sarman pengaidoran gelah. Inggih. Nang oleh. Tapi, tapi, ada telaga, yéh. Wih, inggih. Wih, Ratu. Tunggal, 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 tunggal. Inggih. Ya. Satu bulan. Inggih, Ibu Wali. Mau buahnya apa, bennya apa? Betul, tuh. Bene makan ora. Nang oleh. Inggih. Yén wis dosa lakar matian. Ampun nika. Nang oleh wis semangat. Eh, kawan. Udah ngawak-ngawak lakar mau mati-mati. Ai, melawan gelah patut ngerti desa. Mapan aku ane ada di kuda cari tangan gelah. Sang Hyang Widi, patut ken Brahman. Ngawinan ada raos, Atman Brahman. Inggih. Yén gelah anak cai sekama-kama nurutin indria, akan kematian. Kénten dados, Guru. Nah, dados kematian, Guru. Ritatkala lakar sing ja kuburan, ijana dadi mamati-mati. Nah, ritatkala lakar mélang kuburan dadi. Oh, ritatkala bayu, to sing mélang, mau menang. Inggih, ritatkala lakar nyambung idup dadi. Oh, ritatkala nyambung idup dadi. Oh, ya, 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 dados. Inggih. Aduh, aduh. Punapi ada tuh, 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 terus, terus, terus. Nggih, nggih, nggih. Betul. Separang, separang, aduh. Kena maco, eh. Kena. Apa kena? Kena baju mana? Kena. Ini ada raos nak lingsir. Yén paningalan sipan, yéh nyonyo, kena agon, yéh nyonyo, ne agon. Dur. dini. Mapan kelekatan cening mai ka pada-pada. Nak maguna pesan dini. Cening mabukan mani. Dini ni apa dini? Dini ni tak lagi. Oh, mas hitung kabeh di mata Cina. Nak lingsir-lingsir maosé, ning madan lekad, madan melik. Yén iléh, yén mbok ini putih-putih ni, wah, sing putih-putih apa tu? Lega rasa kena hati. Di depan ni cening kelih kok jadi. Mapan sakal raos tadi. Cening mulih kaya ni. Kanti aji. Nunas titiang, nunas seja aji. Yén sida cening nutup to, bajang kok jadi. Aji kal mayung kok jadi cening. Mapan sang atma ni dadi di kuda dan cening. Pang sida ida, ida maneka mungkin kejati mula cening mapan. Bener, mula kéto yén nak melik, sing dadi sing untuk kala. Bah, ya, ini kéto, sing. Aji dini sekala nunas icang cening pang sida mani. Cening di sekala, ya guna siaga. Upakira ané madan sawa prani, isin jagat, ing meten, pang sida cening. Do yasa, do yasa kénten cening dadi idup di macam-macam. Da jejeh bena. Bena ngastiti ka Widi adané lan nunas ica, pang sida paripurna, pang sing ada jero apa. Wah, sing madayanan waké, iba marupa danawa, mai macelep ka Karang Bangun. Yén kéné sah ibané, sinah ada perih kang iba kaceka mai. Apa? Kéngkén. Kang tiang mai mula saja cara raos. Ada mula bakal idih minyak yang kurang apa? Oh, tekan iba mai kal ada idih kén kuda waké. Hah? Apa kal idih iba? Kéwala Tinggi ring langit.